Lferḥ meqqoren ay ga lliɣ rad ur nɣama ɣ tudert-ad. Acku ṛṛja-nneɣ illan ɣ tudert-an lliɣ ra nili d Ṛebbi, ɣilli ɣ tḥudda tassast. Ɣ useggas n 429, Lwindal lli tuckanin ɣ Uṛuppa, umẓen iẓḍen di Ifriqya. Azemz-an iga win tuget n ssiba d tmukrisin. Tunes ɣ uzemz-ad-nneɣ ay gan ɣilli ɣ tinni-ad lli tekka tamdint n Qarṭaj taqdimt, ilinni tsul iɣerman-nnes lli deg-is yaguren ɣ 1600 n useggas-ad izrin, ikka d tinni iẓḍen di Ifriqya, ig yat tmazirt ɣ llan laluf n imasiḥiyen, ilint ɣ Qarṭaj tuget n leknays zud lbazilika n Mayuru. Tasarut lla ɣ immal ma yejran ɣid lqern wis semmus, ɣ tizi lliɣ d-lekmen Lwindal tasga-yad, ur as-tt-innaf abla ɣ tudert n urgaz lli igan s wassaɣ Kudvuldios. Kudvuldios iga yaw wassaɣ iẓlin. Iga yaw wawal ikemmlen ɣ tutlayt talatinit, tutlayt lli ssawalen ɣ Tunes azemz-an. Ɣ useggas-ad Ayt Ṣbelyun ar ssujaden iguyan-nsen ad kecmen s iẓḍen di Ifriqya. Awttas-nsen iga-t ad sekren tageldit-nsen ɣ iggi n wakal n iẓḍen i Ifriqya. Tageldit-ad ra ig ddin-nnes laryusiya. Kudvuldios iga amasiḥi. Izdeɣ Qarṭaj, yesyafa mas d-isgis ira Ṛebbi a yexdem yaw s imasiḥiyen. D ɣ useggas 421 iga amɛiwen ɣ lkanisa, iga acemmas. Mayad yujja-t ad nili kra iga-t ass d limurat i imasiḥiyen ɣ temdint-ad. Tiɣawsiwin ar ttbayanent is kullu rṣant. Wayenni lweqt lli isnubc ar n-ittafa, is rad ilint kra n tmukrisin dar tazdayt d liman. Kudvuldios ur t-issusem kra ɣ inmuɣuren n lkanisa, acku ur ssinen ma yesselmad lektab ittiwqeddasen. Jlun ɣ tudert-nnes, ur t-ihemmi wassaɣ-nnes ad taddra n midden. Ad t-ihemman d a isker aylli gis ira Ṛebbi. D aylli ira Ṛebbi ur t-iga ɣar a iqbel ufgan amasiḥi, neɣ d a iṭṭef assaɣ amasiḥi, wala ad n-ittḥadar ɣ ilmuqqar n lkanisa, ula i ɣar iqqar lektab ittiwqeddasen, ula i ɣar ittales i wawal ɣ tẓallit. Aylli gin ɣ ira Ṛebbi iga-t yat tazdayt iẓlin dit, d yat tayri lli rad aɣ-sers yawi ad t-nissan. Nissan aylli ira, niri-t, nedder dit. Kudvuldios yeswingem ɣ yaw urgaz lli ra yefhem tiɣawsiwin-ad, iga-t Ugustinus. Ugustinus, lusquf d unemɣur n lkanisa ɣ Hippo, tamdint-ad lli illan ɣ tagut n Qarṭaj, azemz-ad tella ɣ tamurt n Ljazayer. Iɣra f lektab ittiwqeddasen, yara tuget n warraten f liman amasiḥi. Kudvuldios illa fell-as a yara tabrat i Ugustinus, iḍaleb-as gis a s-yaws. Sseɣdar Kudvuldios amɛiwen ɣ lkanisa i lusquf Ugustinus. Aylli ttannayɣ ɣ temdint-ad meqquren, mas tuget n wid as wurinin ɣ limur n liman, i sen-ixaṣṣa ma i sen-immalan. Ar kik-n-tḍalab ad teqbelt a sen-tesselmedt limurat n ddin, tmelt-asen ttɛalim-ad ɣ tilli gis ur iṣḥin. Tilli yaɣ sul igan timukrisin s ɣilad. Limur dar tazdayt s liman, zund talut d lmeɛmudiya d ttawba, d Lmasiḥ ɣ iga afgan d ɣikelli iga Ṛebbi, lqiyama d lɛahd aqdim d ljadid, acku kra iga taɣawsa xtid ur d fell-asen tuckin. Ibayen ɣ iseqsiten n Kudvuldios mas ifhem yissan ssabab n tmukrist-ad. Ixaṣṣa zwar n issan Ṛebbi ma iga. D snat tɣawsiwin lli d-uckanin ɣ tebrat-nnes gant tistawhemmanin bahra. Inna-ten ula i Qarṭaj ula i kullu iẓlem di Ifriqya. Zund ulmud amasiḥi f talut d f Lmasiḥ mas iga Ṛebbi. Ɣ tesga-ya nniḍen n lebḥer ɣ ammas n Spanya, tucka-d gis yat trabbut n imaɣen lli mu ttinin Lǧirmaniya. Ad ttinin i yixfawen-nsen mas gan imasiḥiyen, wayenni nakren Lmasiḥ is iga Ṛebbi, nakren ula d talut, ad ten-igan d lwindal, tabaɛen ddin n Laryusiya. Ugusṭinus iwajeb, ikud Fuldyus s zzerb yara-yas yat tebrat, acku iɣra yara lektab f ttaɛalim-ad lli ur iṣḥin, issen is ra as-yawi i tizi yegguten. Ra ixaṣṣa a ifaser kraygat taɣawsa waḥdat, imel ma gis ur iṣḥin. Wayenni tamukrist lli yegguten tga-tt ttaɛlim lli ur iṣḥin n Laryusiya. Yemmaɣ ayen lliɣ yura lektab. Ikk fell-as 28 iseggasen, ɣ useggas 429, ikemmel adlis-an, yazen-t ikud Fuldyus. Ɣ useggas-ad ayt Ṣṣbelyun ar ssujaden iguya-nsen ad kecmen s iẓlum di Ifriqya. Awttas-nsen iga-t ad sekren tageldit-nsen ɣ iggi n wakal n iẓlum i Ifriqya. Tageldit-ad ra ig ddin-nnes Laryusiya. Iɣ ẓḍarn lwindal ad amẓen iẓlem di Ifriqya, ur d is ra akka ḥekmen gnin mɣuren n tsertit, wayenni is rad ferḍen ula ddin-nsen. Ddin-ad lli ttinin is iga lmasiḥiya. Wayenni naker talut, ig Lmasiḥ ɣ tsekfelt idrusen, aylli ur ittini lektab ittawqeddasen. Mani d-kkan sin-ad sin gratsen, Laryusiya d lwindal? Ɣ Qarṭaj, sid 100 useggas ur ta d-ilul kud Fuldyus, ikka-tt-in ya lkatib amasiḥi isem-as Tirtilyanus. Ar iswingim ɣ ma ittini lektab ittawqeddasen f Ṛebbi Baba-tneɣ d Lmasiḥ Yasuɛ d Ṛṛuḥ Lqudus. Tirtilyan isres taɣarast lli s ra nefhem Ṛebbi mas bedda illa ɣ kraḍt tɣawsiwin neɣd kraḍt lḥalat. Iɣama bedda iga yan Ṛebbi ɣ talut. Yini mas d Yasuɛ Lmasiḥ ikka-tt-in ɣ snat lḥalat ɣ yat ddat. Iga Ṛebbi ikemmel, ig bnadem ikemmel. Iɛawen mayad lkanisa ḥetta lliɣ immut Tirtilyanus s 100 useggas, afad ad tefhem talut. Wayenni ya urgaz ɣ Miṣr, isem-as Aryus, illa dars yan uswingem yaḍnin. Inaker talut ɣ Ṛebbi, inaker ula Lmasiḥ mas iga Ṛebbi mni s izwur. Aliksandar anemɣur n lkanisa ɣ uzemz-an, inaker ma ittini Aryus, ig ḍidd-nnes. Lmasiḥ d Baba-tneɣ d Ṛṛuḥ Lqudus gan bedda yan. Almuqqar n lkanisa ɣ Miṣr ur iqbel aylli d-yiwi Aryus. Wayenni waxxa ɣikan, Aryus iṭṭaf imeddukkal d imeḍfaren-nnes, mayan ay ujjan ulmud-nnes ay izzigiz am nsers tugt ɣ umaḍal n Ṛṛuman. Quaestiones et pugnas verborum. Yili ya urgaz yumen s Laryusiya-yad, isem-as Wulifila. Yili ɣ ger cceɛb n Lguṭ, ɣ iẓlem-d wasif n Danub. Lguṭ gan ɣ ccuɛub n Lǧirman, ar ttaɛbaden laṣnam, isem-asen id Ṛebbi n iẓlem-d: Odin, Thor, Tyr, Nerthus, Freya. Wulifila isslem-d i Lguṭ ad flen aylli ttaɛbaden, amnen s Laryusiya. Ɣ tama n Lguṭ llan lwindal, ḥetta netni ɣ iẓlem-d-nsen. Yat tizi, Lguṭ d lwindal d teqbilin kullu n Lǧirman ṭṭiyaḍ, qeblen ddin n Laryusiya am nsers. Swingmen f ad teg udem amaynu n lmasiḥiya. Ma d-gan lwindal, d manik asen-in-nufa ɣ iggi n wasif n Danub, mayad af ixaṣṣa ad ten-ntabeɛ men is izwur. Nekni nessen is gan ɣ teqbilin n Lǧirman ɣ iẓlem, wayenni ur darsen kra n umezruy ittyaran, d ur fell-asen ittussan yat. Aylli fell-asen ittunnan iga-t mas d laṣel-nsen ikka-d tasga lli mu ttinin Jaya, ɣ ill n Lbelṭiq. Tiqbilin n lwindal ttussant s mas bedda gan ireḥḥalen, ḥetta ɣ tasut tis snat f tlalit n Lmasiḥ. tamerkantin ɣ tuẓẓumt Urupa, ɣ idrar n Karpatina, ɣ tagut. Mun ddisn aylliɣ d-lkmn asif n Danub. Ɣ usggwas n 400, bdan ar d-ttittin s tesga n tagut n wasif. Lliɣ izri usggwas n 406, zrin-d asif n Rin. Ɣ usggwas 409, bbin-d idrar n Pyrénées ɣ Spanya. Ɣ umzwaru ar ittbayan izd ɣinna tteqṣaḍn, wayenni lliɣ zrin 20 n usggwas, ɣ usggwas 429, izwar-asn-d unmɣur-nsn Genseric, srsn allen-nsn f iẓḍlm d Ifriqya. Ran Lwindal ad skren tageldit-nsn d ddin-nsn laryusiya, s tin iẓḍlm d Ifriqya, fad lkmn awttas-nsn. Asggwas n 429 iga walli rad d-imun tmukrisin n ṣṣaḥt i Quodvultdeus, d twuri ula i lkanisa-nsn. Acku gar ikka-d aɣaras, Lwindal skren ɣ Ugusṭinus d Quodvultdeus leɛdu-nsn. Ɣ uzmz-ad-nneɣ midden ur sul darsn tizi ulmud n lahut. Wayenni, Ugusṭinus d Quodvultdeus skren gis tudert-nsn. Nekkni nessen mas d Ugusṭinus d Quodvultdeus d lkanisa ɣ iẓḍlm d Ifriqya, isumn mas d Ṛebbi isddarn ɣ yucka s ugayyu-ns ɣ Yasuɛ Lmasiḥ, d is ur ixleq ḥtta kra n yan. Aryus d imeḍfaren-ns ur jju qbeln mas d Lmasiḥ is bedda illa. Qbeln mas d Lmasiḥ illa, wayenni ilul zud tarwa n midden kullu. Qbel ur ta illi lkawn, wayenni ittuxlaq yack-id zɣ dar Ṛebbi. D ur illi menni s izwur. Dir wass is tamukrist n Aryus, iga-tt lliɣ iswingm mas tin wabadan, iga-tt yat tizi ur iṭṭafn ttmi. Wayenni, luqt lli nsmuqqul Linjil n Yuḥanna, liṣḥaḥ lli izwarn, lli ɣ isawal f Lmasiḥ is iga lkalima, nɣd taguri, g tit tizi lli nsawal, iswingimn-nneɣ gan ya ugzum lli d-ittbayan ɣ wawal-nneɣ. Ɣ Yuḥanna, ifer amezwaru, ar ittini, lliɣ ur ta illi umya, illa yad wawal-an. Awal-an illa d Ṛebbi. Awal-an ay igan Ṛebbi. Lliɣ ur ta illi umya, illa nettan d Ṛebbi. Nettan as illa kra illan. Ur telli kra n tɣawsa lli ittawxlaqn bla-ns. Taguri tga ddat lli iddren grat-nneɣ. D lliɣ ṣḥan iwaliwen n Linjil lli nnanin, nettan as ittyuskar kullu ma illan, d ur telli kra n tɣawsa lli ittyuxlaqn bla-ns. Ur isawal ɣar f umaḍal-nneɣ, mac ar isawal f ddunit kullut. Ɣass-ad nessen s lɛilm mas d tizi is tga yat ɣ inebdaden, zund ukan adɣar nɣd lmakan. D lkawn d tizi d lmakan kant-in munn kullu. D lliɣ ta ur illi mayad, ur telli tizi wala igenna ɣikelli nessen. Acku iɣ-nna tin wabadan ur iɛni is ka dars ur illi ttmi. Uggar n ɣikan, Ṛebbi iṣḥa mas illa ɣ tizi, mac illa ula ɣ berra n tizi ɣ tudert idumen. Ugusṭinus ɣ lqern wis semmus ur dars imassen-ad lli llan dar lɛulama ɣilad. Wayenni issen mas d Ṛebbi is bedda illa ur t-iḥuddi uzmz, d tudert idumen lliɣ illa ur ṭṭaf ttmi. Had ma yura. Lliɣ ur ta txelqt amya Sidi Ṛebbi, ur ta telli tizi. Acku kiyyin as tt-ixelqen. D ur gik teḥkem kra n tizi nɣd kra uzmz, acku kiyyin tellit bedda. D iɣ tella kra n tizi n wabadan, ihi ur sul tga tizi. Yura Ugusṭinus kullu limurat qbel 1600 useggas. Izd mayad ur igi lɛejb. Wayenni smaqqlat ma d-skaren ayt laryusiya iɣ iqbel kra n yan sɣ imeḍfaren n Aryus Linjil n Yuḥanna. Ixaṣṣa-ten ad qeblen mas d lkalima is yad lli tella ur ta illi lkawn. D iɣ ta ur illi lmakan ula zzaman, d Lmasiḥ illa ur ta illi lmakan ula zzaman. Idder bedda ur t-ixleq yan. Ig Ṛebbi d mayan ay ittini Linjil. Lliɣ iẓra Ugustinus d kud Vildius mas d ttaɛalim n Aryus ur ṣḥint, sɣik dis ad tannayn Ṛebbi d manik ay iga Lmasiḥ, d lɣalaṭ-ad iẓḍar a ijlu liman n lmasiḥiya. Nekni imasiḥiyen, ddnub-nneɣ ttuɣfaren, d tudert-nneɣ ibadel-tt Ṛebbi s ixef-nnes. Ur d s kra n lxelq yaḍnin lli mu ddra tsekfelt-nnes. Diɣ ur igi Lmasiḥ Ṛebbi ikemmlen. Iɣ a t-netteɛbad, ra ig zund iɣ a netteɛbad laṣnam. Ayt Aryus umnen mas a tteɛbaden yan Ṛebbi. Wayenni ddin-nsen ur gis ibayen mayan. Mayad kullu d uggar iga i midden n iẓẓlen di Ifriqya, yat tmukrist bahra meqquren. Ɣ useggas n 429, Lwindal kecmen-d s iẓẓlen di Ifriqya. Gin-d ɣ iguya-nsen ag izdaɣen, seknen gis tageldit laryusiya. Mayan issiwdem-iten, timdinin d iḍuran xlan-ten. Akren aylli ufan, ḥergen aylli ɣaman, ɛeddben inemɣuren fad ldin ayen ḥḍan leknuz, waxxa ur darsen walu, wala ssen ma ɣellan, ẓran tuget ur fufen. Kud Vuldius yusi lhemm i yan useqsi. Iɣ d ilkem leɛdu Qarṭaj, is d-iqqan kud Vildius a irur neɣ d a iɣama d imasiḥiyen lli ɣamanin? Ikun ma gis ira Ṛebbi. Ɣa naf daɣ yura i Ugustinus. Ugustinus ijaweb-as-d: Iɣ d-qṣaden kra n unemɣur amasiḥi, neɣ d iɣ t-nɣan, ixaṣṣ-aɣ win yaḍnin ad ilin ɣ lblaṣt-nnes. Iɣ kullu ffuɣen imasiḥiyen, ixaṣṣ ad didsen iffuɣ. Mac iɣ sul ɣaman imasiḥiyen, iqqan-d ur iyaṣ a iɣama ula nettan meqqar ra nnig tudert-nnes. Kud Vildius ɣilad yufa ljawab. Diɣ iɣama yan umasiḥi, ra iɣama ula nettan meqqar ra nnig tudert-nnes. Ɣ tizi-yan-nit, Lwindal ar nzzigizen d ar nṭṭazen, ṭṭayen lɛesker n Ruma, lli mu iga ljiniral Boniface lqayed-nsen. Ɣ yunyu aseggas n 430, Boniface ifla-asen tamdint n Hippo. Ugustinus d Boniface ssen ingratsen g igan iseggasen ayad. Ɣilad tesmunt-ten luqt ɣ temdint n Hippo, lli mu ssutlen Lwindal ḥaṣren-tt. Ḥetta yan gitsen ur iẓḍar a sers ikcem ula gis iffuɣ. Mmten gis tuget n midden s jjuɛ d tmuḍan. Ugustinus tqerreb tizi-nnes ula nettan. Lliɣ immut ass n 28 ɣuct ɣ useggas n 430, tella dars 75 n useggas. Wayenni ɣ useggas n 431, limurat rad rxunt yan imik, lliɣ sittin Lwindal Legryaj. Ɣ useggas-an yaḍn lli t-id-iwalan, tuzn Ruma lɛesker-nnes ad taws i lqayed Boniface. Wayenni, nran-ten ayt Lwindal, twerri daɣ luqt s ɣemkelli s tin-tekka. Tuget n midden ruren, amẓen Lwindal tamdint n Hippo. Xlun gis kra, flen aylli ɣaman. Isker gis Gaiseric tamdint-nnes. Ibdu ar inqqa imasiḥiyen, yawi ayda-nsen. Igbezziz f willi swurinin ɣ limur n midden, fad amnen s laryusiya neɣ ten-sittin. Ɣ useggas n 435, Rruman d Gaiseric lekmen yan littifaq. Gin Lwildan imeddukkal n Rruman, ttafqen didsen fan ur lekmen Qarṭaj. Littifaq-ad ishenna kud Vildius yajt a yili ɣ laman. Wayenni isseẓdaren lwindal ad ɣaman f wawal-nsen, tizyada yefka kud Villedius kraḍt lɛiḍat f liman amasiḥi. Niẓdar ad nesḥussu s tehdid n lwindal. Imasiḥiyen n Qarṭaj ssnen is ur iɣama yat i tizi lli ɣ rad hejmen lwindal. Omnipotentem Deum credimus. Nekkni numen s Ṛebbi lli iẓḍaren i kulci, ixleq kulci. Isker kraygat ɣ walu. Ur d-yusi kra n tɣawsa yaḍn illan fad ad gis isker tayaḍ. Isbayen tadusi d lqudra-nnes tizi lliɣ isker ɣ walu aylli ira. Tizi lli nettini numen s Ṛebbi lli illan f kraygat, ur ngi zund l-Aryusiyin lli nakrnin mas d Lmasiḥ is iẓḍar i kraygat, nettan ula Ṛṛuḥ Lqudus. Acku mayad dars tazdayt, tamunt n talut, Babatneɣ, Yiwis d Ṛṛuḥ Lqudus. D ur nẓḍar ad nsawel f kraḍ id Ṛebbi, maca ar nsawal f yan Ṛebbi lli f inna urqqas Bulus: Agellid lli idumen, ur a immet ula iẓra-t yan, nettan waḥdut a igan Ṛebbi, ad as-yili lmajed ar tin wabadan. Lliɣ isawel kud Villedius f umaḍal, ar itteqṣad akal-ad, iqṣad dar Lmasiḥ ɣ tudert idumen. Kullu medden n Qarṭaj, tizi-yan, ssnen mas ten-id-iqqan ad ngirin d wakal-nsen, iɣ ur igi ḥetta d larwaḥ-nsen. Cum tua Patri. Ɣ useggas n 437, iga kud Villedius lusquf n Qarṭaj. Ɣ yat tizi bahra iceqqan, tzayed-as-d taguri yaḍn igguten. Wayenni, mayan a gis ira Ṛebbi, d mas ixaṣṣa a t-isker, d ur bedda irxi a yili aylli ira Ṛebbi. Ɣ useggas n 439, lliɣ zrin kuẓ iseggasen f littifaq lli skren d Ṛṛuman, lwindal hejmen, amẓen akal lli ran, d lḥukm d tdusi. Ma ra ijru i Qarṭaj d lkanisa d midden imasiḥiyen? Ttawja-nsen, tagmat-nsen, d kud Villedius s ixef-nnes. Ɣ 19 ɣ uktuber n 439, Gaiseric yumẓ tamdint bla ibidd ḥetta yan ɣ umnid-nnes. Swa ɣ Ṛuma, ula ɣ ayt Qarṭaj s iguya-nsen. Lɛaṣima n lwindal titti ɣ Hippo s Qarṭaj. Ig l-Aryusiya ddin lli umẓen. Ig bezziz f kullu midden n iṣlem-d i Ifriqya, lli umnin s talut ad akkan nnkas. Wanna ur iqbeln a yamen s ddin-ad amaynu, ilazem fell-as a yakka uggar. Akin fell-as fad badlen ddin-nnes i kkin 100 useggas. Yumen Gaiseric mas d ayt iẓlem-d i Ifriqya is rad amnen s l-Aryusiya. Wayenni iɣelṭ. Kra ɣ midden ibadel ddin-nnes, wayenni laluf yaḍn ɣaman ɣ liman-nsen. Kra sengaren tgumma d wayda-nnes, bḍun-ten d ayt dar-sen, zzenzen tarwa-nsen, kra yaḍn ikkarfufen, wiyaḍ nɣan-ten f liman ur ten-fellen, acku ssnen ma gisen ira Ṛebbi. Zrin 23 useggas, ar ukan sul ittiwbdir manik a s-bidden ɣ lgeddam n lwindal. D urfufen lli fell-asen izrin, lli ttyuran s tɣarast n Victor d warraten n Ugusṭinus, d lɛiḍat n kud Villedius, skren yan waddur meqquren, bedden s ɣikelli fell-asen illan. Tdus lkanisa ɣ yat tizi, wayenni Gaiseric icaṭer, issen manik s ra ittṣerref d kud Villedius. Isers Gaiseric kud Villedius d inemɣuren yaḍnin ɣ uskerf, yazen-ten ɣ ineflak s Ṭṭalyan. Medden ssnen mas d ineflakan is ur ṣliḥen ad kkin lebḥer, d ira ad negḍen ɣ waman, mmten willi gisen. Is d mayad a ira Ṛebbi, a immet kud Villedius ɣil? Izdeɣ tad ay igan tigira n ma kullu isker, fa isɣus-d iman-nnes. Jayzrik ira inna mas fell-as ur illi yat, diɣ akk immut Gudveldius ɣ ill n tuẓẓumt, ma yan appat yumren. Waynni s lmuɛjiza, infla kan ur negḍ ɣ waman. Isselkem Ṛebbi Gudveldius d imeddukal-nnes s Ṭṭalyan, bla yasen ijra walu. Tizi lli lekmen Ṭṭalyan, ḥeznen bahra f wakal-nsen, tagmat-nsen d aytmat-sen imumnen lli nfen. Gudveldius iswingem ɣ yaw useqsi iṣḥan, yini: Ma ira Ṛebbi ɣilad? Labedda mas ddis aɣ inejja f kra n ssabab. Gudveldius ur igi waḥdut ɣ ɣilli sseṭṭayn. Netni awttas-nsen iga-t ad ḥekmen f midden iẓẓen di Ifriqya. Lwindal ṭṭayn kullu wanna ɣ ksuḍen, ɣ inebdaden d lkanisa d idbulmal d inemɣuren. Tabrat ur tentl, d lmeqṣud-nnes iga-t ad tbadelt ddin neɣ ad teffaɣet. Inebdaden lli ur ririn ad badlen ddin-nsen, agin ad ffuɣen, skren gisen isemgan. Amaḍal n tuẓẓumt gis ɣ iseggasen-an tuget n midden ffɣen darsen s bezziz, yili gratsen tuget n wid ɣranin. Gudveldius tella dars yat lxedmt a s-tisker, iga-t ayyaw s irgazen-ad d temɣarin-ad lli d-kkanin ar ffufen. Yiwrri s lektab ityawqeddasen, yessan mas d imumnen isejjun ur illi unaruz-nsen ɣ Ruma neɣ d Qarṭaj. Aɣ-nn illa d Yasuɛ Lmasiḥ, walli rad d-yack yaw wass isker igenna d wakal yaḍnin, nettan d Baba-tneɣ d Ṛṛuḥ Lqudus. Ɣ ger iseggasen n 454 d 450, yura yan lektab isemma-yas Nnuḍur. Yan lektab f maylli s iweɛɛed Ṛebbi, d aylli ra isker ɣ imkelli illan ɣ lektab ityawqeddasen. Yini Gudveldius mas d arraten wudayen i s-t-yuran ur tad yucki Lmasiḥ. Yili gisen tuget n ma ra yejru, mayan a sul ijran lliɣ d-yucka Lmasiḥ. Iweɛɛed Lmasiḥ is rad inker ɣ lmut, d is rad daɣ yack yan wass, d kullu mayan ra yejru. Meqqar zrin tuget n tasutin, Ṛebbi iḥkem ɣ tizi, ula ḥetta ɣ ussan n lasnin. D liman s lḥukm n Ṛebbi ur d lqadar, ay iga tamunt d Ṛebbi. Tamunt-ad lli d-ittackan s tɣarast lli ismun snat tɣawsiwin-ad. Tiklit yaḍn ra nsaqsa: Ṛebbi, ma gigi trid ɣaṣṣad? Ɣ laqraba n useggas 454, immut Gudveldius. Izri tizi ur fufen d imaɣen iftu dar Ṛebbi. Zund tuget imasiḥiyen qbel-nnes ula willi t-ittabaɛanin. Ifhem Gudveldius mas d afad ad tedreft Lmasiḥ ɣ ddunit, iqqan kid wala budda ad tefrut atig wayen yestahell-at. Ɣ Qarṭaj tizi-ad, Jayzrik igan daɣ allen-nnes ɣ tagut. Tiklit yaḍn lliɣ idder Qarṭaj, ɣ ufus-nnes yamẓ gis tuget ineflak n lḥerb, ɣilad iẓḍar a yamẓ ill ula nettan. Ɣ useggas n 455, ilkem Jayzrik d imeḍfaren-nnes Ruma. Immiggir-ten-id unemɣur amasiḥi d lusquf n Ruma, ḍalben-as ad ten-irḥem. D ad ur ixlu tamdint wala yessiwed midden. Iwafeq Jayzrik, yili dar wawal-nnes taddurt-ad. Yamẓ tuget n lamwal, d wurɣ, d nnqerṭ, d lamlak, d tgemma, yakk ma yellan ɣ temdint. Tageldit n Lwindal tɣama iggin 100 useggas, fad as-t-luḥen Ṛṛuman, ikemmel umezruy-nnes. Waynni ɣaṣṣad, ɣ lmatḥaf n Bardo ɣ Tunes, ar gis nettafa yat tullaft n lfusayfisa tga tin Gudveldius, tuskar ɣ uzemz n Ṛṛuman. Ɣ Naples, ḥetta nettat, ɣ tesga lli iwalan tagut n temdint, tella gis yat yaḍnin teg taqburt n Quodvultdeus. Tudert n lusquf-ad ɣ iẓḍem di Ifriqya ar tcejjaɛ midden tga lmital i imasiḥiyen lli kkanin ar cufen ɣ kra iga tasga ɣ umaḍal. Mac mad as-d-yiwin mayan? Quodvultdeus issen Lmasiḥ, issen mas iga afukku ig Ṛebbi-ns. Iga afukku acku iɣfer ddnub-nneɣ. D Ṛebbi acku iḥkem ɣ tudert-nneɣ, d lliɣ iga Ṛebbi, hat illa kullu f midden. D ixaṣṣa a nissan ma g iɣ ira Ṛebbi, fad a t-nesker. Quodvultdeus.